bhikkhu parisuddho antarāyikehi dhammehi paripuṇṇassa pattacīvaraṃ khemavīro saṅghaṃ tasampadaṃ yācati. Āyasmatā Suvaḍḍhanena upajjhāyena yadi saṅghassa pattakallaṃ saṅgho khemavīraṃ pasampādeyya. Āyasmatā Suvaḍḍhanena upajjhāyena esā yanti. Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ khemavīro āyasmato Suvaḍḍhanassa upasampadāpekkho parisuddho antarāyikehi dhammehi paripuṇṇassa pattacīvaraṃ khemavīro saṅghaṃ tasampadaṃ yācati. Āyasmatā Suvaḍḍhanena upajjhāyena saṅgho khemavīraṃ upasampādeti. Āyasmatā Suvaḍḍhanena upajjhāyena yassāyasmato khamati khemavīrassa upasampadā, āyasmatā Suvaḍḍhanena upajjhāyena so tuṇhassa, yassa nakkhamati so obhāseyya. Dutiyampi etamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ khemavīro āyasmato Suvaḍḍhanassa upasampadāpekkho parisuddho antarāyikehi dhammehi paripuṇṇassa pattacīvaraṃ khemavīro saṅghaṃ upasampadaṃ yācati. Āyasmatā Suvaḍḍhanena upajjhāyena saṅgho khemavīraṃ upasampādeti. Āyasmatā Suvaḍḍhanena upajjhāyena yassāyasmato khamati khemavīrassa upasampadā, āyasmatā Suvaḍḍhanena upajjhāyena so tuṇhassa, yassa nakkhamati so obhāseyya. Tatiyampi etamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ khemavīro āyasmato Suvaḍḍhanassa upasampadāpekkho parisuddho antarāyikehi dhammehi paripuṇṇassa pattacīvaraṃ khemavīro saṅghaṃ upasampadaṃ yācati. Āyasmatā Suvaḍḍhanena upajjhāyena saṅgho khemavīraṃ upasampādeti. Āyasmatā Suvaḍḍhanena upajjhāyena yassāyasmato khamati khemavīrassa upasampadā, āyasmatā Suvaḍḍhanena upajjhāyena so tuṇhassa, yassa nakkhamati so obhāseyya. Upasampanno saṅghena khemavīro āyasmatā Suvaḍḍhanena upajjhāyena khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayaṃ.